frábær föstudagur í dag og ég búin að fá góðan gest til mín í stúdíó sem að nú ekkert sjálfgefið að fá hingað á hverjum degi þar sem að hann nú búsettur út í Berlín, Sigurður Björnsson, Siggi Björns eins og flestir kallaðu. Það svona svipað með henni hjálna sko. Já, já, fyrst, það var hraukallar mér þegar mamma sagði, Sigurður! Já, það var svona skammar eitthvað. Það bóðætti mér, bóðætti góð. Þú, já, þú ert búsettur út í Berlín. Já, ég býr í Berlín og búin að gera í 12 ár, já, Þýskalandi 12 ár. Já, og þú sækir nú alltaf heim svona reglulega? Jú, alltaf lítið síðust 2-3 árin en hérna er samt. Og reyna að koma alltaf til þess að reyna ári. Já, en hvað er að gera landinu núna? Uppalega ætlaði ég bara að vera tíðuta og gera ekki neitt, sko. En svo, ja, það svona, á laugardagskvöldi ég svona samkomið hjá okkur núburum, ætlum að hittast og borða úldin og súrt, sko. Já. Og svo bættist ég í kvöld, þá var ég með Pálma Sigurjörð að syngna okkur lög með honum á Kaffi Rósberg, það sem hann svona stemtir píanokonsept. Og svo fer ég vestur á Flatir og spila hérna tónleika með vinkonu mínu þýskri sem er á Flatir að skrifa lög alltaf að taka viku vestur á Flatir og róa næði og hérna klára að skrifa efni á nýjan geisladisk. Nú, já, já. Og hérna tvorendur og hún óskaði til að fara til Íslands og helstur Flatir því hún búin að sjá okkar bíómyndir frá Íslandu og hafi verið vera að bíómyndir sem hún sér að í annar okkar myndir Flatir í aðalmálið. Já. Og vagninn, þannig að ok, fyrst þú ferð vestur þá tökum við bara tónleika og hérna, ég fer þá vestur í einn dag til að vera með því. Hvenær eru tónleikana fyrir vestan? Það er á sunnudagskvöldið. Já. Og ég hef ekki spilað í vagninn í mörg ár. Þannig að þú nóg að gera helgina? Já, þetta því er einhvern veginn að ég er búin að vera hérna í þrjá dag hjá hérna, vinnum mínu hérna við, já, formenni forsetar hrútarinnarfélagsins sem er svo búin að borða mig. Ég er búin að borða meira síðustu tveimur dögum held ég borða síðast mánuð samanlagt held ég. Já, já. Æðislegt sko. Og rjómatertur og eitthvað svona líka eða? Nei, þetta er, nei, sko það sem að færi djúti. Ég leggst alltaf át fyrstu dagana þegar ég kem til Ísland sko. Já. Það er svona hluti sem að færi ekkit sko úti sem að er svo gott að fá maður kemur heim. Sko. En þú ert búin að, þú náttúrulega ert bara tógar að sjómaður að vestan. Uppalega, sko, uppalega. Fyrstu árum sem ég vann við að músík, þá sáðum við alltaf sem sjómann í fríi, sko. Já. En svo breytist það einhvern veginn og núna þetta heitir því, orðin allir við tónustum aður. Já, nákvæmlega, þú ert búin að vera að spila úti og ert að spila úti í Berlín eða hvar ertu að spila? Já, í Berlín líka, sko, í Þýskalandi bara, mikið norður Þýskalandi og svo sömrinni alltaf upp í Danmörku, Borgundarhólmur. Það er búin að spila á sama sviðin í 26 ár, hvert sömar. Og einhvern veginn miklu meira að gera, þetta ár er uppbókað. Mm. Og ég er svona meira svona poppa klúbba spil, ég er ekki mikið að slást við hitlista og svona. Og árið er rétt byrjað? Árið er rétt byrjað og það er eiginlega farið. Þetta er bara sem með Pál Óskar. Já, ok. Við bókaðar allt árið. Já, já. Og það er bara lúksu, sko. Já. Gaman að því, en þú hérna ætlar að tókst með gítarinn. Ég tók með gítarinn. Ég greip það glóðvort þegar að minnst vera það að hérna fá þið til að spila aðeins fyrir okkur. Já, og það ekki bara. Jú, mér líst vel að það. Hérna, kannski spila eitthvað sem að ég spila eiginlega ekki úti, sko. Já. Það er, heitir Stormurinn, mm-hmm. Er á íslensku og hérna, og þá þannig ég fyrir 5-6 árum fór ég með þremur vísnafinum, Dana, Svía, Normanni, Norrlandaferð. Og þeir eru alltaf að syngja vísnasöngan, ég var svona meiri blues country dæminu, þannig ég var að búa til eitt lag sem hljóma þessu vísnasöngur. Og ég var að læra þýsku á þessum tíma, það er átta ár síðan, var að læra þýsku á þessum tíma og þannig að maður lærir alltaf fyrst sem maður lærir í tungumálum er að bölva. Ég var Satans og Ferdamti Sæsi og hérna, þannig ég ákaða bara að búa til eitthvað lag sem hljóma þessu vísnasöngur. Og væri með fullt af sterkum orðum og hvað er sterkust orðum í íslensku þannig þá líka helviti blóti allt saman sko. Og hverjum blóta maður, það er svo margir sem blóta veðurfræðin sem kemur í sjónvarpi og segir þetta og kemur ykkur annan næsta dag sko. Hann veit ekkert þessi helviti veðurfræðingur. Það er gamalt maður sem var maður sjóðu gana þetta. Hann æsti sig alltaf þessi gamli, hann æsti sig alltaf við sjónvarpinu þegar veðurfræðinu koma. Þessi anskúti, hann veit ekkert þessi, hafi við sem meir en þessi. Ekkert að fara í vinninn og taka enga ábyrgð á því sem ég segja. Og hérna, ég notaði hann sem fyrir minn, sko, kannakællin, þegar að tala textun og að Siggi Stormur enda inn í þessu, það var bara á síðustu metrunum, það var ekki hugmyndin. En hérna, hann er svo skemmtilegur við að frétta maður. Já, mjög svo, og mjög svo. Og skemmtilegur húmor, þannig ég ákvaði bara, já, bara, þá heitir þetta bara Stormurinn og hérna,
þegar stormurinn birtist á skjánum sko þannig að þannig að ég spila það bara Það helvítis ólán með allt þetta veður og ótæðis bræluna enda löst Já, það víst komið haust Veður mann sterti með anskotast kortin og atvinni sortina gengur laus í slappinu upp fyrir haus Þessi dauða svo djöfusist daglega drulla og svartnættis þokunar sker Hann veit ekki neitt þessi skrifstofu bulla í anskotast hausin á sér Nei, hann veit ekki neitt þessi skrifstofu bulla í anskotast hausin á sér Hvarfið komið með læð fyrir sunna sem þokast fyrst alltaf í sömu átt svo anskoti svart eða grátt. Þið var svo satans til veður ratans sem veit hvort ég upp eða niður á sér, kannski sem betur fer. Og gluggum og hurðum og vandlega læsi og sé bara til hvernig fer. En auminga mannsins fer dæmt í sæsi endar oftast í haustum á mér. En auminga mannsins fedantu sjæsi endar oftast í haustnum á mér Honum vorkun að vinna við þetta í landi sem sífaldi stormur og oft er svart þó að einstaka sinnum sé bjart Vælandi bændur og fólk út á landi og þeir fyrir sunna með allt sitt kvart Já, þetta helvíti hart Þegar stormurinn byrtist á skjánum og spáir bölvaða brælu og hark Ég veit varla hvort að vitnum að hann sé í flokki með kjánum eða geðveiki spilaðan kjark Hvort að vitnum að hann sé í flokki með kjánum eða geðveiki spilaðan kjark Er þetta eitthvað svona sér vestfyrsta að hérna blótið? Þetta var saklist bölf, þetta er bara íslenska sem ég þannig að með hugtan þetta bölf og dönsku og hérna, og fisku Já, já Ég veit ekki, sko, það var þannig með ömmu mína, sko, hún blóta aldrei svona þanniglega séð en þegar afi æsti svo bölfa eitthvað, sko sem hann passaði svona að gera það ekki þegar konu var nálægt, ég veit ekki af hverju það var þá glott hún alltaf, ég man alltaf að því amma glott alltaf þegar hann bölfaði hressilega, sko. Þannig að Og hann bölvað á íslensku. Já. Og það var líka að manna gala mann sem með á sjó, sko. Þannig að hann bölvaði á rosa flottri íslensku. Ég var svo hrifin aðeins þannig að æsti sig, sko, hann misti aldrei takt. Það kom alltaf, það var ekki verið að setja neina dönskuslettur eða neitt í það, sko. Nei. þannig að mér dætti í hug, þetta hljóma líka verið þá sem ekki skilja íslensku. Þetta hljóma fínt á tónleikum, sko. Og svo koma þarna svo dönsku og þýsku og hérna, þetta hljóma var íslenskt allavega. Það raunin því að ég var að spila þetta tónlingum úti. En tvær plötur framöndan, ertu sem ég þá ensku við það? Nei, sko, þessi vinkona mín sem kemur til landsins í dag, hún að semja á tvær plötur. Við erum reyndi að vera að semja saman upp á síkastið og einhvað að því fer á plötu hjá henni, sko, og hérna kannski held einu fyrir mig. Ég gerir kannski, ég upptekast upp á þessa ári, þá nýtt efni, sko. Hann kemur þá út í byrjun næsta árs. En hún einhverjum duett og hérna, við náum mörg ár og hún búin að semja á það og það svo klára á sólaplötu í leiðinni, sko, hún þá að gefa út færa þessu ári. Og þetta er stelpa, þú ungkona sem ég kynntist þegar hún var krakki, ég var að spila Borgvöldarhólmi, hverju sömur í mörg ár. Sem krakki, mann eftir þessi krakka fyrir fram að sviðið og horfa allt um í gerði. Og svo 13 ára þá einhvern veginn kom við tal sem hún spilaði að gítar líka, þannig ég leita hann að gítar og hún fór bara svið. Og það sé rosa flotta rödd sem kom þá. Bara strax og hún er fýnn gítarleikari og lagahöfundur og er orðið þó nokkuð þekkt á Berlínarsvæðinu og það er í kring sem syngur songrætar sko. Þannig að þetta er bara skemmt að hún fengið þess að flug í hausinn að fara vestra fyrir því sko. En þó hún er verið kendur við hennar hljónsveit hér á landi í þó nokkuð mörg ár Hljónsveit sem að ég eiginlega svona skildi ekki alveg hvernig hún fékk nafnið hljónsveitin Æfing Já, Var ekki alltaf því var alltaf á leiðinu á æfingu? Nei sko hljónsveitin Æfing kannski hérna Jú, það er alltaf bara Þorps hljónsveitin sem að alltaf tilbúin í ára tíu vestur á flatir að spila balli þegar var ófærti og hvernig sem er og sumir voru það á ferðinni en sko, ég veit alveg hvernig nafni kom það reyndir áður ég kom inn í hana sko. Ég kom inn í hana fyrsta kipti þegar ég var 15 ára 3 ára varum eftir var stofnuð sko, þeir
þeir keyptu hljófari og kunni ekki neitt og svo dróðu um hver að spila og hvað og svo æfðu bara í mánuður saman og einhvern veginn þeir kölluðu sig nú víkinga í fyrsta kvöldi sem komu fram en hérna það var gaman maður og eirinn sem gaf fólki nöfn og hlutum nöfn sem að lifðu svo það rakki sig og hann fann upp á því að hljómsveitin hétt bara heita æfing þú var búin að æfi heilt ár og hefði aldrei spilað og þannig að þeir átti engan séns með þetta víkinganafn þannig að hljómsveitin hétt bara æfing og þeir voru nógu góðir voru flottir að þeir bara fyrsta plakat þá bara kom nafnið æfing og það búið að vera síðan og þeir gafuð út plötu 2013 þú samdi nú svona allavega meira hlutan eða ekki að þeirri plötu ég með lag sem ég ætla nú bara enda hérna á hérna Fýtt kall kællingin hans viltu skýra eitthvað út fyrir hlustundum hvaðan þetta nafn kemur það er fullt að sem er efnið á plötu og textan sem gerir þeir miðastóldi við þorpinn á þessum tíma sem var nóg fiskur og mikil axur og svona Og þar á Flatýri var æskufélagi minn, Guðbjartur Jónsson, hann opnaði inn á landsfræga, heimsfræga vagn sem er ennþá í gangi á Flatýri og ég ætla að spila á sunnudaginn og það passa vel og sunnudaginn ammæli Guðbjars þannig að það segja tónleikarnir í vagninum á sunnudagskvöldi séu honum til heiðus en hann er svona, var mikið orðsmiður einhvern mann í fyrt kattkælinu hans, það var ekki fíl við einhvern mann vinsinn á Flatýri, akkur þessa vikuna Og hann kom, þessi vinur hans kom með konu utan að, sem hann gifti svo, og hún fór að vinna á Guðbjart og hann var eitthvað stífur við hérna vinu sín, og hann líst ekki það, og hann spurði hvernig er hún hérna, sem að vinna hjá þér, hérna konan hans. Já, hún er bara fín, sko, fýtt kall kællingin hann, sko, og hann, ég nota mikið að þessum, í textólum, svona grip frá Guðbjart í svona orðatildæki sem er svo, þá, skrapp frá kemur til rétt strax það var miðið sem að skrifa um að vagnu það skrapp frá og maður smátt gíra lítið eitt og það svona þannig að það var nóg að taka þegar komaði búið í texta og hérna hnýttið þá þurfti maður bara að fara á að reyði upp orðatildæki Guðbjars og þá var komin eiginlega í á stað með textan við lögin sko. Já, nákvæmlega, nú getum við tengt líka Guðbjart við Suðurlandi hann býr úr í Hveragerði hann býr í Hveragerði hann skemmtir þessi öllíkur já, Siggi, takk hérlega fyrir að koma ég ætla að hleypa þessu auðlýsingum að svo ætlum við að spila með æfingu Fýtt kall kællingin hans Takk fyrir